Udan sekarang ndi? Udan sekarang ndi? Ya. Dite akeh temen. Hah? Ini Pak D saya ya, tiap hari gawe duit ya Pak D ya. Tiap hari gambar duit. Halo tak? Halo. Halo tak? Halo. Peteng dene. Halo ngono ke? Halo. Para arkeolog percaya bahwa itu juga dikenal sebagai teks-teks Mesopotamia kuno. Karena kepercayaan ini, para profesional memperkirakan bahwa budaya yang kaya dan beragam telah berkembang di negara ini setidaknya 5.500 tahun yang lalu. Foto. Israel terletak di antara laut 3, 2, 1 di Indonesia apa itu? Telah melewati era perunggu tengah dan zaman Mesir. Tak ketutupan tak. Populasi paling awal hominin keluar dari Afrika. Wis lagi kesimpan. Wis kesimpan. Dianggap sebagai tempat lahirnya pembuatan anggur. Di sini, Foto mana? berusia 8.000 tahun dan dianggap sebagai bukti kuno pembuatan anggur prasejarah. Temuan arkeologis berdasarkan sumber-sumber informasi Masuk. konstruksi politik dan sosial awal. Temuan ini berasal dari abad 7 Sudah sebelum makan Masehi. siang? Karena itu, Georgia merupakan pesaing kuat. Ide kita hujan untuk terus menjadi apa ya? negara dunia. Anggur jam. Oh, itu mah bukan jawaban. Ayo jawab apa loh? Kenapa kesana berjualan? Maksudnya, lah kan ya sedih ngono iki. Terus-terusan. Milenium ke-8 sebelum Masehi, komunitas-komunitas pada tahap akhir evolusi budaya telah menggunakan keterampilan memancing, mengumpulkan biji-bijian, dan menggembala ternak. Bukti menunjukkan Bapak bahwa minta komunitas-komunitas foto ini terus. telah Joget. Kandi. Orang jenak Joget tak? Yang joget video. Jogetnya video. Sing song. Cek nandi. Ini sapa? Hujan. Hujan 1, 2, 3. Warungnya 3 ya. 4 warung tetap nggak mau kemana Pak? Mau kemana? Betul payung betul. Betul Pak. Hujan. San Marino. Kakaknya bilang
Oke guys, welcome back. Ya, meskipun kebul-kebul, ya guys, cuaca di mana-mana mendung. Hari ini masak gedel, bergedel. Jatuh. Hari ini Mai masak bergedel dan saya harus mengulang. Aja di lembut di kecek-kecek ono pipis-pipis wae. Nggo apa nggo kiye mundune? Nang kene nang suweke iki. Heeh. Diresi ingal buku ini iman-iman. Bergedel kempul. Kodok ora panen. Oh, foto ora panane bae enak. Hah? Ora enak. Anyep. Nek digoreng atos. Yo, oh. Ora kayak gede nek digoreng enak. Kodok goreng atos. Irungnya kayak fresh care, Mak. Hah? Irungnya kayak fresh Ora care. meler terus ora. Ya ora. Nek nyong nek diletak ngono.
Pasta bandang bakalan kan. Kemarin pasta bandang. Jadi mana kok? Jaluk on ya ngane. Apa nih? Anu kali kaksun karo tempe karo gedang godhog karo kae nganu apa kae angsit Gawe dhewek. apa pasti kan tuh Sing mewangi anake wedok ya. Gedangan Wonosobo kota hujan temenan. Ya, kota hujan pindah Wonosobo. kan biasa bilang makene akhirnya goyong itu kekuningan Kagen kunil. Burungnya. Kau ke ambrol, Hmm? kau ke ambrol. Hmm.